Elhamdülillah, innel hamdülillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh, ve neuzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh, ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu, ittaqullaha haqqa tuqatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen-nas, ittaqu rabbakum, ellezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zavceha ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâ'a. Ya eyyühellezîne âmenû, ittaqullâhe ve qûlû kavlen sedîdâ, yuslih lekum a'mâlekum ve yağfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûleh fekad fâze fevzen azîmâ. Eyyühen-nas, kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm, Bismillâhirrahmanirrahîm, Len tenâlul birra hattâ tunfikû mimmâ tuhibbûn. Sadakallâhu Rabbunel a'lâ. Sayğılı cemaat-ı müslimin, muhterem musulmanlar, qolumızda olğan er şey Yüce Rabbimizden bir nimettir, bir ikramdır. Ve elbette ki, Rabbimizniñ bizge köstergen yolunen Onıñ razılığını, savabını qazanmaq içün bu berilgen nimetlerniñ bir qısımını biz Allah yolunda masraf etmek kerekmiz. Bu er bir musulmanğa berilgen bir vazifedir. Ve er bir insan, er bir musulman, er birimiz göñlümizden, vaqıtımızdan ve malımızdan, mülkümizden bermek kerekmiz. Elbette, nimetler, Allahu Teala tarafından berilgen nimetler pek tatlıdır, olar bir dünyalıq maldır ve insanğa, insanıñ canına hoş kelmekte. Amma bu hoş olğan şeylerni Allah yolunda qullanmaq kerekmiz ve biz bunen sınalmaqtamız. Oquğanım ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimniñ Ali İmran suresiniñ 92-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Sevgen şeyleriñizden masraf etmegence asla eyilikke iraşalmazsıñız. Elbette, sevgen şeylerimizden vazgeçip başqalarğa onı bermege ya da cemiyetniñ faydasına bir iş yapmaq yapmağa, buna bizim tilimizde fedakârlıq dep aytılmaqta. Fedakârlıq, insannıñ saip olğan ve deger bergen şeylerini Allah rizası içün sarf etmesine, er türlü zametke qatlanıp, davası oğruna sebat etmesine, sabır etmesine deyler. Sayğılı cemaat, sayğılı musulmanlar, bu bir kerçek ki, insaniyet ve musulman ümmeti, şu cümleden musulman ümmeti, bir çoq insannıñ fedakârlıqları neticesinde ayaqta turmaqta. Çünki olar öz şahsiy menfaatlarından vazgeçip, umum içün çalışqanlar, er kes içün bir şeyler yapqanlar. Fedakârlıq bir taraftan fazilettir, savaptır, diger taraftan faydadır, elbet. Er bir musulman hayırlı bir iş yapacaq olsa, başqa bir kimse özünden alıp berecek olsa, bunı Allah rizası içün yapmaq kerek. Eñ üstünde Allah rizası içü, daa soñra da insanlıqqa, ümmetke, musulmanlarğa, halqqa, vatanına, soy-sopu ve qorantasına eyilik ve fedakârlıq yapmaq kerek. Er bir insan vaqtından, emekten, imkânlardan, maqam ve vazifeden, ibadet ve duasından fedakârlıq yapması mümkün. Talebeniñ oquması, bir zenginniñ de oña stipendiya bermesi, er ekisiniñ de yapqanı fedakârlıqtır, inşallah. Yeter ki, Allah içün bunı ve etraftaki insanlarnıñ faydası içün yapsınlar. Eger er kes elinden kelgenlerini yapmağa tırışsa, ümmetimiz büyük maqsatlarğa irişir. Kimse raatını bozmağa istemese, alımız perişan olur. Eñ güzel nümüne, er bir yerde olğanı kibi fedakârlıq noqtai nazardan da eñ güzel nümüne, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Onıñ terbiyesini körgen sahabeler, soñraki nesiller ve bizim de salih ecdatlarımızdır. Olar er şeylerini ulviy maqsatlar içün, Alla içün, din içün, insanlar içün, musulmanlar içün ayamadan bergen ediler. Nimetlerniñ eñ büyügini bile, canlarını iç tüşünmeden bere ediler. İşte, biz epimiz bilemiz, tahminen yüz yıl evelsi qarışıqlıq vaqtı olıp keçe edi, aman-aman yüz yıl keçti o vaqıtlardan berli. On yedinci, on sekizinci seneleri, işte, Qırım musulmanları bu etrafta er bir yerde cenk olğanı vaqıt, Etrafta er şey, bütün ülkeler dağılğanı vaqıt, bir halqımıznıñ devletini, Qırım halq devletini, cumhuriyetini qurmaq içün areket etken ediler. Birinciden musulmanlar qurultayı toplandı ve anda Noman Çelebicihan Qırım. musulmanlarınıñ, Aqrusiya, Litva ve Polşa musulmanlarınıñ müftisi saylandı. Onıñ artından birinci Milliy Qurultay toplandı ve bu Milliy Qurultayda Noman Çelebicihan devletniñ reisi de daa soñra saylandı, devletniñ başına keldi ve onıñ ve onıñ safdaşlarınıñ faaliyetlerinen diniy ve milliy yaşayış canlanıp başlağan edi Qırımda. Bir çoq şeyler yapılğan edi, işte camiler canlanğan edi, vaquflar canlanğan edi. Atta İsmail Gasprinskiy tarafından aqılğan, açılğan yañı Zıncırlı medreseniñ binasında Meñli Geray adına bir institut açılğan edi ve saire. Bunıñ kibi çoq şeyler yapılğan edi. İşte, Noman Çelebicihan em safdaşları Qırımda yaşağan sadece qırımtatarlar içün degil, bütün halqlarnıñ kelecegi içün areket ete ediler. Atta Noman Çelebicihannıñ böyle güzel bir sözü bar, o bütün Qırım halqlarını güzellikte bir demet çeçekke benzete edi. Er kes farqlı, er kesniñ güzel qoqusı bar, amma bir demet olğanda dülber körüngenini ifade etken edi. İşte, sadece qırımtatarlarnıñ degil, qırımtatarlar ve Qırımda yaşağan bütün halqlarnıñ kelecegi içün çalışqan ediler. İşte, müfti soñuna qadar öz davasından vazgeçmedi, Qırımnı terk etmedi ve daa soñra bu ağır vaziyetler olıp keçkenden soñ ekinci kere apske alındı ve daa soñra yüz yıl evelsi, İşte, 102 yıl keçti aman-aman. 1918 senesi fevral 23 kününde Aqyarda, Aqyar apishanesinde qurşunlandı ve daa soñra vucudı Qara deñizge taşlanğan edi. Bu facia, bu ölüm fedakârlıqnıñ bir nümünesi oldı, nasıl bir insan öz halqınıñ ve Qırımda yaşağan bütün insanlarnıñ kelecegi içün, Allah rizası içün areket etken edi. Ve oña köre de biz alâ da o bereketnen Bu, keçken müftimizni, safdaşlarını añmaqtamız, elbet. Böyle kimselerge dinimizde şeit deyler, öz canını Allah yolunda bergenler ve böyle kimseler içün Baqara suresi 154, 156-ncı ayet-i kerimeler engendir. Yüce Rabbimiz böyle buyura, Allah yolunda öldürilgen kimselerge ölüler dep aytmañız. Yoq, olar tiridir, lâkin siz bunı duymaysıñız. Devamında ise, devamda olğan ayet-i kerimelerde Rabbimiz bu dünyanıñ keçilecek bir imtian olğanını hatırlata, Ant olsun, sizni qorqu ve açlıq, mallardan, canlardan ve mahsullardan eksiltüvnen, fuqareliknen alâqalı şeylernen sınarmız. Ey, peyğamber, ey, musulmanlar! Sabır etkenlerni müjdele. O sabır etkenler, olarğa bir belâ kelgende, Biz Allahnıñ qullarımız ve biz Oña qaytacaqmız, deyler. İşte, sayğılı cemaat, ürmetli musulmanlar, insannıñ derecesi onıñ haq yolunda neler feda ete bileceginen ölçülir. Allahqa daa yaqın kimseler, imanı ve añı daa quvetli musulmanlar özüni degil, başqanlarını tüşüngen kimselerdir. Şu cümleden, Vatanımız şeit ecdatlarımıznıñ mirasıdır. Yani böyle Noman Çelebicihan ve ondan evel yaşağan kimselerniñ bizge qaldırğanı bir mirastır. Ve biz oña saip çıqmaq, onı abadanlaştırmaq ve güllendirmek kerekmiz. Bu bizim vazifemizdir. Allahtan emanet etilgen bu yurt sadıq, adaletli, imanlı ve fedakâr evlâtlarını beklemekte. Biz de can bergenlerge rahmet ve bizlerni doğru can bergenlerge rahmet tileymiz Yüce Rabbimizden, Yüce Rabbimiz merhamet eylesin, ecirlerini daa ziyade etsin inşallah ve bizlerni de epimizni doğru yoldan ayırmasın, ep fedakâr insanlar olmağa nasip eylesin. Ve soñunda bir ilân, ilânnen bitirmege isteyim. Bu kün bütün cuma namazlarında bütün Qırım boyunca Halilov Asan içün yardım paraları toplanmaqta. Ona köre de bu cumadan kim sadaqa berse, o paralar episi bu Halilov Asanğa ketecekler. Demek, ağır hasta olğan bir evlât, 18 yaşında, başından ağır ameliyat keçirgen edi, ayatı havf astında, şimdi İstanbulda ameliyattan soñ, operatsiyadan soñ yatmaqta ve acele Büyük miqdarda para kerek. Ona köre bütün Qırımdan inşalla bu balağa para toplanacaq. Kim sadaqa taşlasa, inşalla özünden ayırıp fedakârlıq yapsa, Yüce Rabbimiz onı eñ güzel şekilde qabul maqbul eylesin. Yüce Rabbimiz işlerimizni, yollarımıznı doğrulasın. Epimizge fedakâr insanlar olmağa nasip eylesin. Musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip etsin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم.